ماشي كلمه اللي تخلعكم، راه غير نيمبورط كيل تام اللي كيانتيغيس شاكا. وتبارك الله جو سي كو بزاف منكم اللي قاريين وداروا عاودوا واخا كانوا دي فونكسيونير دخلوا المجال ديال الجامعه بور بريباري اون ليسونس او لا ماستر. شوفوا ان سوجي كي فوز انتيريس هو كي انتيريس اوسي لوبيتال. راه ماشي بالضروره نديروا مجلد كبير، غير كيلكو لين وهذا اي بي سافا ايدي لوبيتال وغادي تكتب لكم حتى نتوما. دونك نيزيتي با، فهمتي، ماشي تقلبوا على شي حاجه اكسترا اوردينير ولا كل واحد راه بداو غير بشي حاجه بصح. Dans le cadre de votre travail, dans le cadre des ressources humaines, dans le cadre de l'accréditation même aussi, dire un exemple, un modèle à notre hôpital. À l'internet, d'abord une petite recherche, vous trouvez, c'est très large comme données et comme document. Donc, sauf il a شي واحد بغى يتكلم كلمة نسمعوكم. Je voudrais seulement ajouter quelque chose, c'est que la la santé, la blouse blanche, on fait beaucoup de كنخدموا اكثر من الناس اخرين. واحد النهار كنت دايز جو سي با او دايز في يمكن في الجوطيه ديال درب غلف، وسمعت جوج الناس لو لاندي ديرني قال لي شكون اللي خدام؟ قال لي خدامين جوج الناس، السبيطار والبوليس والجدارمي. وي لو بروبليم كنخدموا ليل ونهار، ولو بروبليم ديالنا حنا اون فو با سكونفي. سي كونت اون في كيلكو شوز نلوحوها زوينه، نلوحوها في الواتساب، نعيطوا على هذا، وديما كتقولها لي مدام ولا ديريكو جي جامي يعني فالوريزي لا شوز، فهمتي؟ الفو فالوريزي سكون في كديروا شي حاجه le bon, l'équipe ديال الوسط دارت les Tunisiens font ça, les Algériens font ça, les Occidentaux, les Américains ils font ça. On a fait des ماشي كاع الناس بقاو يقولوا لنا حوايج خايبين. حتى سور لو بلان سوسيال تنقول لكم اللي تزاد عنده وديات، اللي تزاد عنده ذكرون، راه دي فوا اونوبلي اللي سواء واخا الموت او لا، باسكو سا سي اون فا جوست écrire quelque chose et ça va زعما sur le plan symbolique c'est très grand et puis كنبان وكيبان وكلشي كيحس بينا بان راه اون اي اون ايكيب سودي اي اون اي لا في الساره والضاره. اي بي حاجه اخرى اللي نبغيكم on est peu, يعني البيرسونيل قليل في لي جون دو غارد ولا في نو والله شي عرفتي تبارك الله نشوف ليكيب دي بلوك، ليكيب زعما دي بلوك والله جي توجور واحد عندي واحد والله الا عجبني عليا كامل باسكو لو بوست نو باسكو لو بوست ديالكم الي مشكل يعني تيدخل لكم مريض كيخرج تيدخل غايب تيخرج غايب يعني et puis votre travail vous manipulez des corps peut-être شبه cadavre et vous faites votre et vous excellez surtout les كتفريو et vraiment par rapport les autres يعني par rapport l'équipe des urgences ou c'est l'équipe du bloc opératoire وعلى رأسهم الدكتور منجي ما شاء الله والله je vous estime beaucoup. Je sais que les conditions, je sais parfois كيوقعوا مشاكل، je sais que des fois نتوما كتبغيو تربيو الإدارة بcertaines de vos décisions mais sachez que vous faites du bon travail et que vous êtes qu'on vous estime beaucoup. Parce que c'est vous, l'hôpital de Chival, c'est les opérations et les interventions chirurgicales, surtout les grandes, باش كنعرفوا hôpital المستوى ديالو. Donc je vous demande à faire encore plus de صبروا على الظروف. يمكن كاينين بلايص اخرين الظروف سي با لي ميم pour l'anesthésiste le médecin spécialiste كاين غير الدكتور منجي اللي دي فوا مسكين تيشكي لينا وتيبغي يحط كلشي، ولكن دايوغ راه الا دوموندي واش اخباركم باش يمشي تقاعد هذا العام اي جو ريغريت ما بغيتش تمشي نو ما غاديش تمشي. المهم نتمناو لك الخير ولكن الله يعوضكم. شاك سيرفيس لا ماتيرنيتي الله يحسنها والله دي فوا كنعيش معاكم لي كونديسيون كيفاش كنخدموا في الليل وكيفاش هذا السيرفيس في الهوبيتال هو كونتاكت que les gentils يعذبوكم، je sais que les gentils تيحقروا عليكم بهذا لو تيرم باسكو جو سي سكي se passe, je sais ce qui se passe mais
et on est avec vous. اللي قاسكم راه كيقيسنا حنا. فهمتي donc toutes les équipes l'hospitalisation la même chose tous les autres services الله يعرفهم الله يفكم الى السنه كل شيء انتما مريض الشكاره لا طارق على بلي غتبان خدمتنا الا ما كنتش نتوما مريض الشكاره غتبان سي واحد الله خدمو الا ما كانش quelqu'un qui va traduire ça au chiffre ما غنبانوش باسكو المينيستير اش كيوصل ما كيوصلش هادشي كنديرو حنا كيوصل دي chiffres et les chiffres c'est non je remercie tout le monde je remercie aussi les agents de sécurité les femmes de ménage اللي تيعاونونا عن قريب وعن بعيد الجمعيات اللي تيساعدونا je remercie tout le monde وخصنا حتى حنا نكونوا عند حسن ظنهم اننا نديروا الخدمه ديالنا كومين تبارك الله عليك Je suis Dr Hussein Mohamed, directeur du centre hospitalier provincial Son Altesse Royale, le prince héritier Moulay Hassan. Aujourd'hui, on a lancé le démarrage de la procédure d'accréditation du dit hôpital en présence de Madame la déléguée de la province de Nouassa et en présence de tout le personnel médical et paramédical de l'hôpital. Pourquoi cette accréditation? Quel est le but de cette accréditation? Le ministère de la Santé publique a lancé cette procédure dans un but d'améliorer la qualité des prestations des soins, d'une population dont la demande ne cesse d'augmenter. Dans ce souci-là, cette accréditation va apporter beaucoup de choses. Les hôpitaux, améliorer non seulement les prestations, mais aussi améliorer l'environnement du travail du personnel. Ce que j'ai senti chez le personnel de cet hôpital, c'est que tout le monde est enthousiaste, tout le monde est prêt, il y a une volonté énorme, une grande volonté de participer, et je crois qu'on va y arriver. Si on gagne quelque chose, on va gagner au moins l'expérience de cette accréditation et l'amélioration de l'environnement du travail et satisfaire cette population dont on est responsable. Et j'espère, Inch'Allah, qu'on nous intéresse le temps de